Bia kä mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School. Ɛn cäŋ walɛ banɛ ruac kɛ ti cual kɛ ti i̱ Nuer alphabetical order, banɛ ruac kɛ ti ti kɛ bi kɔn ta̱a̱ da̱a̱n lɛr kɛ banɛ kä kulɛ ŋa̱c, bi kɔn kɛ kuɛn kɛl kɛɛl i̱ cɛ dee duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɔn kuɛn kɛ jɛ. Nɛmɛ cualɛ a. Nɛmɛni cualɛ ɛ. Nɛmɛ cualɛ i. Nɛmɛ cualɛ o. Nɛmɛ cualɛ u. A, ɛ, i, o, u. A, ɛ, i, o, u. Nɛmɛ cualɛ wa. Nɛmɛ cualɛ ya. Nɛmɛ cualɛ ba. Nɛmɛ cualɛ pa. Nɛmɛ cualɛ ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Nɛmɛ cualɛ na. Nɛmɛ cualɛ nha. Nɛmɛ cualɛ ŋa. Nɛmɛ cualɛ nya. Nɛmɛ cualɛ ra. Na, nha, ŋa, nya, ra. Na, nha, ŋa, nya, ra. Nɛmɛ cualɛ da. Nɛmɛ cualɛ dha. Nɛmɛ cualɛ ta. Nɛmɛ cualɛ tha. Nɛmɛ cualɛ la. Da, dha, ta, tha, la. Da, dha, ta, tha, la. Nɛmɛ cualɛ ka. Nɛmɛ cualɛ ga. Nɛmɛ cualɛ ɣa. Nɛmɛ cualɛ ca. Nɛmɛ cualɛ ja. Ka, ga, ɣa, ca, ja. Ka, ga, ɣa, ca, ja. Ɛ, ɣä, ɔ, o. Ɛ, ɣä, ɔ, o. Ɛ, ɣä, ɔ, o. Bä kɛ kuɛn kä kɛɛl kɛ pɛ̈th. A, ɛ, i, o, u. A, ɛ, i, o, u. Wa, ya, ba, pa, ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Na, nha, ŋa, nya, ra. Na, nha, ŋa, nya, ra. Da, dha, ta, tha, la. Ka, ga, ɣa, ca, ja. Ɛ, ɣä, ɔ, o. Ti̱ti̱ ɛ kɛn bani thuɔ̱k naath. Ɛ, ɣä, ɔ, o. Gua̱a̱th mɛ mi ji̱n bi deri bi jek kɛ ti̱ti̱ cualkɛ kɛn ɣöö kɛn kɛ rɛy bani kɛnɛ bani yual ca kulɛ mat kɛɛl ɛnɔnɔ. Mi ci go̱r bi cu kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri kuɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö thok naath jɛn ta̱a̱dɛ ɛnɔnɔ la go̱r ni bi raan bi rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ kuɛndiɛn, kɛ ɣöö run ci kɛn bi la dhal gua̱a̱thdan dɔ̱ŋ go̱r jɛn ɣöö deri thok deri ɛ ŋa̱c kiɛ deri kuɛn deri ɛ ŋa̱c. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛndan go̱rɛ di nyuak a yɛ kɛɛl. Cä lesson cä jɛ rialikä already kɛ kui̱ ti cual kɛ ti bani yuali kɛnɛ rɛy bani bi rɔɔdu cu rep thi̱n bä ɛn wi̱nɛ mi ɛn bia tekɛ mal.